Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ниҫта та бомба ҫук. Шупашкарти темиҫе ҫурта эвакуацилеме тивнӗ пулин те сирпӗнекен хатӗр тупайман. Ӗҫне кура хисепӗ. Шупашкарти чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ Раҫҫей Президенчӗн грантне илме тивӗҫ пулнӑ. Спорт уявне ватти те, вӗтти те тухрӗ. Раҫҫейӗпе йӑлана кӗнӗ наци кросне 61 пин ҫын хутшӑнчӗ. Паян ирхине Шупашкарти тӗп хула администрацийӗн ҫуртӗнче суту-илӳ центрӗсенче бомба хунӑ текен сас-хура тухнӑ. Телее, ку суя хыпар кӑна пулнӑ. Информацие тӳрех право хуралӗн ӗҫченӗсене пӗлтернӗ. Вырӑна полици ӗҫченӗсем, кинологсем, пушарнӑйсем тата ҫӑлав тытӑмӗнче ӗҫлекен ытти службӑсем ҫитнӗ. Шупашкар хула администрацийӗн ҫуртӗнчен, суту-илӳ ҫурчӗсенчен, хӑна ҫурчӗсенчи ҫынсене эвакуациленӗ, хӑрушлӑх ҫук вырӑна илсе тухнӑ. Тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн ҫуртсенче сирпӗнекен хатӗрсем пулман, шӑнкӑравсем суя пулнӑ. Кун пирки республикӑри влаҫ тытӑмӗсен официаллӑ сайчӗ пӗлтерет. Раҫҫейре, ҫав шутрах Чӑваш Енре те, тӗн экстремизмӗпе ҫыхӑннӑ преступленисен шучӗ ӳсни пӑшӑрхантарать. Кун пирки федерацин айӑплава пурнӑҫа кӗртекен республикӑри управленийӗнче иртнӗ ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Киревсӗр ӗҫ тума пултарнисене ытларах чухне уйрӑм пӳлӗмсенче хупса усраҫҫӗ. Тӗн, наци уйрӑмлӑхӗсене пула пӗр-пӗрне курайманни тата килӗштерменни тискер тӗслӗхсем патне илсе ҫитересси те часах. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, айӑплисем юсанмалли учрежденисенче пилӗк-ултӑ ҫынран тӑракан преступлени ушкӑнӗсене те йӗркелесе яма пултараҫҫӗ. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем ҫак пулӑмсемпе кӗрешни ҫеҫ ҫителӗксӗр, вӗсен сӑлтавӗсене кӑкламалла терӗҫ. Эппин, профилактика пӗлтерӗшӗ пысӑк. Ку чухне айӑплава пурнӑҫа кӗртекен управлени, психологсем, чиркӳ пӗрле кар тӑрса ӗҫлемелле. Чӑваш Енри юсанмалли учрежденисенче кӗлӗ ҫурчӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Айӑплӑ ҫын кирек мӗнле лару-тӑрура та Турӑран пулӑшу ыйтса кӗл тума пултарать. Паян Правительство ҫуртӗнче республикӑн аталану ҫул-йӗрне сакӑр уйӑхри экономикӑри тата социаллӑ лару-тӑрӑва уҫӑмлатрӗҫ. Чылай тытӑмра кӑтарту лайӑхланнӑ, ӗҫ укҫи пысӑкланнӑ, предприятисем тавар калӑпӑшне ӳстереҫҫӗ, малалла тӗплӗнрех. Промышленноҫ тытӑмӗнче ӳсӗм пулнине палӑртмалла. Ҫур ҫулта производство индексӗ 102 процента ҫитнӗ. Республикӑри предприятисем вакунсем, атӑ-пушмак, пластмасс, резина хатӗрӗсем туса сутассипе тупӑшлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Машина тӑвакан комплекс та ӑнӑҫлӑ аталаннине палӑртмалла. Чӑваш Енре туса кӑларакан тавара ют ҫӗршывсене те ӑсатаҫҫӗ. Шупашкарти трактор завочӗ кал-кал аталаннине палӑртмалла. Производство калӑпӑшне малалла ӳстерес тесе кирлӗ йышӑнусем тумалла. Предприятисемпе организацисен финанс ыйтӑвне йӗркелесе яма пултаракан проектсемпе ытларах ӗҫлемелле. Таварсен тупӑшлӑ сутӑнмалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Строительство тытӑмӗнче ӗҫсем палӑртнинчен кая юлса пыраҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен кӑҫалхи сакӑр уйӑхра 292 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Вӑтам ӗҫ укҫи 23 пин тенкӗпе танлашать, ӳсӗм 8%. Кӑрлач ҫурла уйӑхӗсенче республика бюджечӗ профицитпа пурнӑҫланнӑ. Тупӑш 33 миллиард тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. 2006-мӗш ҫултан пуҫласа Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентекенсем ҫӗршыв Президенчӗн премине тивӗҫеҫҫӗ. Кӑҫал пысӑк наградӑна Чӑваш Енри тӑхӑр педагог илме пултарнӑ. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти 33-мӗш вӑтам шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Ирина Диарова та пулчӗ. Ырӑ кун пултӑр, ачасем! Ырӑ кун пултӑр, Ирина Алексеевна! Шӑппӑн ларӑр. Ҫапла чӑн чӑвашла ачасене сывлӑх сунса Ирина Диарова кашни урока пуҫлать. Чӑваш чӗлхин вӑрттӑнлӑхне, ӑслӑлӑхне ачасен чунӗ патне ҫитерессишӗн тӑрӑшать вӑл. Пултаруллӑ вӗрентекен педагогика тытӑмне килнӗренпе кӑҫал 23 ҫул ҫитет. Эпӗ ачасемпе класра та, коридорта та ытларах чӑвашла калаҫма тӑрӑшатӑп. Чӑвашла пӗлмен ачасем те сывлӑх сунатӑп, салам, мӗнле пурӑнатӑр текен сӑмахсене коридора тухса ыйтсан кашни ачах калама пултарать. Вӗрентекенрен тӗслӗх илсе вӗсем, паллах, чӑвашлӑха юратма пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи урокне 33-мӗш шкулта вӗренекенсем яланах тулли кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Тунсӑхлама кунта пӗрре те вӑхӑт ҫук. Тӑтӑшах республика, Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурссемпе олимпиадӑсене хутшӑнаҫҫӗ. Конкурссемпе олимпиадӑсенче хутшӑнса эпир малти вырӑнсем йышӑнатпӑр. Пӗлтӗр хулари олимпиадӑра эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Унпа эпӗ питӗ мухтанатӑп. Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентекен хӑй ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанма юратмасть. Ҫӗршыв Президенчӗн премине илни малашне тата та хастартарах ӗҫлеме хистенине пӗлтерет. Халӗ эй, мана кун пек те юрать теме ҫук. Эпӗ Раҫҫей Президенчӗн премине илнӗ вӗрентекен, ҫавӑнпа ман пуриншӗн те тӗслӗх пулса тӑмалла. Тӗслӗх илмелли вӗрентекенсем вара пирӗн республикӑра чылайӑн. 20 ҫул ытла Людмила Николаева Шупашкарти 62-мӗш шкулта вӑй хурать. Чӑваш чӗлхи урокӗсем кунта вӑйӑ урлӑ иртеҫҫӗ. Хушӑ-ши чӗнетпӗр. Кил кунта, кил кунта. Учитель ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ Людмила Николаева урӑх професси пирки шутлама та пултарайман. Педагог ӗҫне суйласа илнишӗн пӗрре те иккӗленместӗп тет. 20 ҫул каялла, паллах, йывӑрччӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн вӗренӳ хатӗрӗсем, кӗнекесем, методика кӑтартӑвӗсем пулман. Эпир ал айӗнче мӗн пур, ҫавӑнпа вӗрентнӗ. Халь ӗнтӗ темиҫе кӗнеке хӑшнипе вӗрентес килет, хӑшне суйлас килет, ҫавӑнпа вӗрентме пултаратӑн. Республика Пуҫлӑхӗн грантне илме тивӗҫ пулнӑ Людмила Николаева вӗрентӳ ӗҫӗнче ҫӗнӗ технологисене тӗпе хурса ӗҫлет. Пушӑ вӑхӑтра вара ачасене валли сӑвӑсем ҫырать. Вӗсене вара вӗрентӳ пособийӗнче ҫеҫ мар, уйрӑм кӗнекере те курма пулать. Сӑмах май, Хӗвел кулли сӑвӑсен пуххин кӗнеке презентацийӗ эрнекун 62-мӗш шкулта иртет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рен Аговелян. Раҫҫей студенчӗсем пӗр чӑмӑрта. Иртнӗ кану кунӗсенче Шупашкарта ҫӗршыв студенчӗсен парачӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Енри 18 аслӑ пӗлӳ паракан шкултан 3000 ытла студент хутшӑнчӗ. Кунтах кӑҫал пӗрремӗш курсра вӗренме кӗнисене студентсен йышне илчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш педагогика университечӗ, Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ тата ытти те. Ҫак аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртсене кӑмӑллаҫҫӗ те паянхи ҫамрӑксем. Вӗсемпе пӗрле ытти регионсенчен те кунта вӗренме кӑмӑл тӑвакансем чылай. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем Мускав, Киров, Самара тата ытти регионсен студенчӗсемпе паллашрӗҫ. Видеокамера пулӑшнипе чӑваш ҫамрӑкӗсем ытти хуласенчи студентсемпе парада хутшӑнчӗҫ. Это самое грандиозное в России, в мире в целом посвящение в студенты. Студентсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Эсир Чӑваш Ен мӑнаҫлӑхӗ, яланах хӑвӑр умма лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама тӑрӑшӑр тесе палӑртрӗ вӑл. Кунашкал мероприятисем студентсене пӗр чӑмӑра пуҫтараҫҫӗ. Тӗллевӗ вара пин-пин студента аслӑ вӗренӳ ҫурчӗн туслӑ ҫемйине йышӑнасси. Уяв савӑнӑҫлӑ концертпа вӗҫленчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Косова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Волонтерсем Сочие васкаҫҫӗ. Шӑпах унта юпа уйӑхӗнче ҫамрӑксемпе студентсен Пӗтӗм тӗнчери 19-мӗш фестивалӗ иртет. Чӑваш Енрен унта кӑҫал 60 ытла волонтер хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Кунта пуҫтарӑннисем хӑйсене телейлӗ теҫҫӗ. Сочире иртекен Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен 19-мӗш фестивальне кайма тӳр килнӗшӗн савӑннине пытармаҫҫӗ. Общество ӗҫне хутшӑннӑшӑн укҫа тӳлемеҫҫӗ пулин те ку вӗсене пӗрре те пӑшӑрхантармасть. Мӗншӗн тесен волонтер ӗҫӗ ҫынсене ырӑ тума хистет, чунпа пуянланма пулӑшать. 65 ҫулхи Валентина Боброва волонтер ӗҫне пуҫласа 32 ҫул каялла хутшӑннӑ. Суйлав витӗр ӑнӑҫлӑ тухса кӑҫал та Сочие кайма тивӗҫлӗ пулнӑ. Ҫак пулас фестивальте эп мӗншӗн хутшӑнма тытӑнтӑм, шутларӑм. Мӗншӗн тесен ҫав иртнӗ фестиваль хыҫҫӑн ман тата ытларах пӗлес килчӗ. Ҫамрӑксем мӗн шутлаҫҫӗ-ши тесе пӑхса, мӗнле хӑйсен хӑйсем тытаҫҫӗ. Ҫак фестивальте савӑнма пӗлеҫҫӗ, пӗр пек шухӑшпа пӗр малалла кайма пӗлеҫҫӗ-ши. Ҫамрӑксемпе студентсен Пӗтӗм тӗнчери 19-мӗш фестивалӗ Сочире юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен пуҫласа 22-мӗшӗччен иртӗ. Унта пӗтӗмпе 5000 волонтер хутшӑнать. Чӑваш Ен Василий Чапаев ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине уявлать. Ҫамрӑксем ун пирки мӗн пӗлеҫҫӗ-ши? Ҫак ыйту хуравне пӗлме тӗп хула администрацийӗ Чапаев ятлӑ квест йӗркеленӗ. Ваш герой. Василий Чапаев ӑҫта ҫарта пулнӑ, хӑҫан ҫемье ҫавӑрнӑ, миҫе ача пӑхса ӳстернӗ. Квест йӗркелӳҫисем ултӑ станци йӗркеленӗ. Ҫамрӑксем чӑвашсен аслӑ полководецӗн кун-ҫулӗ пирки ҫеҫ мар, революци вӑхӑтне те аса илчӗҫ. Хӗрсемпе каччӑсене Чапаев скверне илӗртме йӗркелӳҫӗсем кӑсӑклӑ вӑйӑ хатӗрленӗ. Вообще, чтобы молодежь подтянулась. Ҫамрӑксене валли ыйтусем хут ҫинче ҫеҫ йӗркелес темерӗмӗр. Вӗсене мӗн те пулсан чӗрӗрех кирлӗ пуль тесе шутларӑмӑр. Ҫавӑнпа пӗр станцирен теприне. вырӑнне куҫса ҫӳремелли вӑйӑ йӗркелерӗмӗр. Шкул ачисем, студентсем, тӗрлӗ предприяти ӗҫченӗсем. Уявра пӗтӗмпе 20 ушкӑн хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслерӗ. Лаша кӳлепине пуҫтармалли хушу та, сочинени ҫырмалли те пулчӗ. Чи юлашки станцире мухтавлӑ ентешӗмӗр вилӗмрен ҫӑлӑнса юлнӑ пулсан мӗнле пурӑннӑ пулӗччӗ-ши? Ҫакӑн пирки калав ҫырса памалла пулчӗ. Квест пӗтӗмлетӗвӗпе Мускаври автоҫул институчӗн Атӑлҫи филиалӗнче вӗренекен яш-кӗрӗме ҫитекенни пулмарӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенин, Андрей Спиридонов. Иртнӗ канмалли кунсенче Пӗтӗм Раҫҫейӗпе йӑлана кӗнӗ наци кросӗ иртрӗ. Пирӗн ҫӗршыври чи пысӑк спорт мероприятине пиншер ҫын старта тухрӗ. Республикӑра пурӑнакан 61 пин ҫын наци кросне хутшӑнчӗ. Вӗсенчен 16 пинӗ Шупашкарта старта тухрӗ. Пӗри пӗччен, тепри юлташпа, виҫҫӗмӗшӗ ҫемьепе. Кирек кампа пулсан та наци кросне кашниех савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпа килет. Шупашкарти кӳлемӗшре ҫеҫ 16 пин ҫын пухӑнчӗ. Малтанах старта ачасемпе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тата спортсменсем тухрӗҫ. Финиша алла-алӑн тытӑнса чупса тухрӗҫ вӗсем. Кам спортпа туслӑ, вӗсем яланах пӗтӗм ӗҫре те эффективлӑ тесе каласшӑн. Килте те, ҫемьере те, ӗҫре те, урамра та тӗрлӗ тӗслӗ массӑллӑ мероприятисенче. Ҫавӑнпа та эпӗ савӑнатӑп чӑваш ҫыннисемшӗн. Вӗсем питӗ паянхи куна туслӑ. Ҫынсем ҫакӑнта пуҫтарӑнса савӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫаҫҫӗ, кӑмӑл-туйӑмсене хӑйсене ҫӗклеҫҫӗ, малашне хӑйсемпе пӗрле тата ыттисене илсе тухаҫҫӗ. Ӑмӑртун тӗп судйин тивӗҫне пурнӑҫламан кӑҫал Раҫҫей тава тивӗҫлӗ спорт маҫтӑрне Сергей Иванова шанса панӑ. Вӗсен ҫемйи пӗр ӑмӑртуран та юлмасть. Эрне каялла ҫеҫ вӗсем «Советская Чувашия» хаҫат йӗркеленӗ эстафетӑра хутшӑннӑччӗ. Туслӑ ҫемьере икӗ хӗр ӳсет. Ашшӗ-амӑшӗнчен тӗслӗх илсе вӗсем кашни кунах тренировкӑсене Берендей вӑрманне тухаҫҫӗ. Эпир унта вылятпӑр, чупатпӑр. Ӳссен вара кам пулас килет? Спортсменкой. Спорт пире вӑл килте, ҫемьере килӗшӳ тумашкӑн пӗрне-пӗри так ӑнланса, пулӑшса так пымашкӑн вӑй-хал парать. Пӗрлештерет. Еще кунта мӗскерӗн те ҫакӑн пек так соревнованинче пӗр кунта килсессӗн те хамӑр юлташсене вот нумай куратпӑр, хӑшӗсене ну давно курман ҫынсене куратпӑр теҫ, как бы ҫана пула савӑнатпӑр. Пӗтӗм Раҫҫей чупу кунӗнче пӗрремӗш хут чупакансем те, кашни ҫулах тухакансем те пулчӗҫ. Ӑмӑртӑва ватти те, вӗтти те хутшӑнчӗ. Чи аслисем 87 ҫулта пулсан, чи ҫамрӑккисем ҫулталӑк та тултарман-ха. Вӗсемшӗн, паллах, пӗлтерӗшли ҫӗнтерӳ мар, халӑхпа хутшӑнни. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.